Tadi kita sudah dengar sedikit sebanyak penjelasan tentang pendataan, lepas itu jenis-jenis warga asing yang ada di Sabah ini, kemudian perbezaan antara pendataan ini dengan inisiatif-inisiatif terdahulu, lepas itu sama ada kad atau tidak kad. Tapi ada satu kerisauan orang-orang tempatan kita ini, warga negara yang di Sabah ini, dia punya kerisauan adalah begini dokter, mungkin dokter pun dapat tahu. Kerisauan dia ini, orang-orang yang kita daftarkan ini, orang-orang yang ada data ini, kalau data dia 500.000 ke 600.000 data yang kita kumpul ini, mereka takut kalau ada di antara mereka ini mengambil bahagian dalam pengundian, menentukan kerajaan kita pada masa akan datang, dan itu amat bahaya. Jadi apa pendapat dokter tentang itu? Saya setuju dengan kerisauan ini, sebab ini sebenarnya bukan benda yang asing. Ini sudah berlaku. Sedang berlaku pun, ya. Okay. Dan sudah terbukti di mahkamah pun ada kes yang berkaitan dengan pengundi palsu, pengundi hantu. Ini sangat biasa di Sabah dan saya setuju dengan kerisauan ini. Dan itulah sebabnya perkara-perkara yang melibatkan warga asing, pendataan, maklumat ini, kita perlu pertanggungjawabkan dengan sebuah kerajaan yang kita benar-benar yakin. Yang dapat mempertahankan kedaulatan. So, ini bercakap tentang kedaulatan negeri, kedaulatan negara. Ya. Kalau kita waktu pilihan raya begitu, gara-gara RM50 kamu sudah serahkan kau punya undi, jangan komplainlah tentang ini menjadikan warga asing. Jadi warga asing sebagai pemilih. Sebab kau sendiri baru RM50 kau sudah jual kau punya undi. Itu jangan dapat bising. Tetapi kalau kau betul-betul serius, kena pastikan kerajaan negeri, pemimpin yang pilih, YB yang dipilih itu harus YB yang kau boleh percaya untuk memegang amanah itu. Yang ada integriti. Ada integriti. Okay. Ya, sebab akhirnya nanti kita yang akan merasa akibat dia. Jadi ini berbalik kepada kita. Dahulu kita sudah ada pengalaman kerajaan, ya, rupanya ada pula terlibat dengan projek IC dan sebagainya. Ini berlaku. Siapa yang pilih kerajaan waktu itu? Tidak dapat dinafikan. Ya. Jadi kita pun ada peranan juga di sini. Kita jangan melihat semua ini masalah Datuk Seri Dr. Jeffrey. Ini masalah ketua menteri, ini masalah kerajaan negeri. Tidak. Kita juga ada peranan di sini. Ya, jadi kita kena pastikan kerajaan yang dipilih itu kerajaan yang betul-betul kita boleh amanahkan dengan data-data yang sensitif seperti ini. Terima kasih, dokter. Atau tidak, kita kena pilih. Terima kasih, dokter. Saya cukup paham, saya cukup setuju dengan pendapat itu, sebab pada kita itu sebenarnya kalau data sensitif yang kita kumpul ini jatuh ke tangan orang yang tidak ada integriti, yang tidak dapat mempertahankan kedaulatan negara kita, negeri dan negara kita, itu pasti akan dimanipulasi. Mesti akan dimanipulasi. Ya. Jadi kita serahkan kepada tuan-tuan, pengundi-pengundi semua, rakyat semua. Pilihlah sebuah kerajaan yang betul-betul kita rasa berintegriti, menjaga nama baik, menjaga kedaulatan kita. Dan saya tengok kalau tidak keterlaluan kita katakan apa yang dimulakan oleh kerajaan yang ada sekarang ini di bawah pimpinan ketua menteri kita dan jawatan kuasa menyelesaikan warga asing yang di bawah pimpinan Dr. Jeffrey ini. Kita nampak ada ciri-ciri integriti, ciri-ciri memperbaiki keadaan kita yang sudah menanah, membarah dari dulu ini. Jadi kita harap orang-orang di luar sana dapat membantu. Kalaupun ada bantahan, bantah dengan baik, kita akan perbaiki keadaan ini. Tetapi saya percaya, kalau kita dapat jalankan pendataan dan penyelesaian data-data yang kita kumpulkan ini dengan baik dan tuntas, kita dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya sedikit sebanyak mungkin, kalau tidak pun 100%, 90% daripada masalah warga asing yang kita sudah hadapi sejak berpuluh tahun ini. Ya. Jadi saya ingat itu dulu. Terima kasih. Kalau mungkin ada kata-kata terakhir daripada dokter sebelum kita bersurai pada petang ini. Saya hanya mau menekankan ini. Apa-apa tindakan, apa-apa dasar, apa-apa undang-undang yang kita mau buat, kita perlukan maklumat yang cukup, maklumat yang lengkap. Kalau kita membuat tindakan dasar undang-undang apa semua tanpa maklumat, tanpa data, kita seperti orang meraba-raba lah. Ya, kita masuk dalam bilik gelap, kita tidak tahu apa di depan kita, apa di atas, apa di kiri kanan kita. Tetapi dengan data ini, dia memandu kita, dia memberikan kita cahaya untuk melihat masalah ini dengan lebih jelas,
dan kita boleh buat tindakan, buat apa-apa peraturan, undang-undang yang mengenai sasaran dia. Bukan main rambang saja. Iya. Terima kasih. Itulah dia keperluan intipati kenapa pendataan ini amat penting. Sebab daripada data-data yang kita buat itu, kita dapat olah, kita dapat perbaiki keadaan, dan saya percaya kita akan cuba sedaya upaya untuk menyelesaikan sedikit sebanyak masalah warga asing yang ada di Sabah ini yang sudah berakar umbi ini. Kalau IMM 13 sudah ke generasi kelima barangkali ini, tapi apa-apapun kalau orang bilang kita tidak mulai untuk buat selesaikan masalah ini, bila lagi? Kalau bukan kita, siapa lagi? Terima kasih. Wah, kita minum.